Masyarakat muslimin wa zumratal mu'minin wa rahimakumullah. Sidang Jumat yang dirahmati Allah, izinkan saya pesan pada diri saya sendiri dan juga tuan-tuan sekalian mengikuti hadis yang telah diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Telah bersabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Bila hakim di atas mimbar menjelaskan tentang yang berkata-kata, orang sebenarnya dengan sahabat dengan kata yang sekalipun, maka akan berpulang pada di mana itu. Maka dari itu sama dengar khutbah yang disampaikan oleh Tuan Haji Asli Naksiran untuk sama-sama mendapat pelajaran yang lebih amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah alladzi syara'a lin-nasi ma fihi maslahatuhum wa amaruhum bi kulli ma fihi naf'uhum wa nahahum 'an kulli ma yadurruhum. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي عزهم به بعد الزنا وجمعهم به بعد الفرقان. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أهل النجدة والشهادة. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله حيثما كنتم، فإن الله يعلم سركم وعلانيتكم. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Ketakwaan merupakan benteng kita daripada terjerumus ke dalam kancah noda dan kerusakan di dunia dan di akhirat. Ia perlu dipupuk dengan kita berusaha melakukan segala yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan meninggalkan segala yang dicegahnya. Dari takwa inilah juga akan terbit adab kepada Allah serta kepada segala ciptaannya. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Allah Subhanahu wa ta'ala telah membuka atau memudahkan untuk manusia bagi meraih manfaat pada sumber bumi serta menguasai segala ciptaannya seperti haiwan dan tumbuh-tumbuhan. Ini tidak lain adalah sebagai satu nikmat untuk memudahkan manusia dalam melaksanakan tanggung jawabnya bagi memakmurkan bumi Allah Subhanahu wa ta'ala dengan kebaikan. Renungkanlah firman Allah Subhanahu wa ta'ala ini dalam surah Luqman ayat yang ke-20. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرا وباطنا ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب مبين. Artinya, tidakkah kamu memperhatikan bahawa Allah telah memudahkan untuk kegunaan kamu apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi, dan telah melimpahkan kepada kamu nikmat-nikmatnya yang zahir dan yang batin. Dalam pada itu, ada di antara manusia yang membantah mengenai sifat-sifat Allah dengan tidak berdasarkan sebarang pengetahuan atau sebarang petunjuk, dan tidak juga berdasarkan pada kitab
membina kota-kota indah, meneruskan kehidupan dan menjelajahi dunia bagi mengambil inspirasi dari kecemerlangan ketamadunan Islam. Lihat saja, meskipun haiwan dan tumbuh-tumbuhan begitu banyak jenis dan spesies, namun manusia juga yang dapat menguasai mereka. Sebagaimana manusia diharapkan akan menggunakannya untuk kebaikan, manusia juga kadang-kala yang memusnahkannya. Firman Allah dalam surah Rum ayat yang ke-41. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Zahara al-fasadu fil barri bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'da alladhi 'amilu la'allahum yarji'un. Yang termasuk telah timbul berbagai kerusakan di darat dan di laut dengan sebab apa yang telah dilakukan oleh tangan-tangan manusia, kerana Allah hendak merasakan mereka sebagian dari balasan perbuatan-perbuatan buruk yang mereka telah lakukan, supaya mereka kembali. Ayat-ayat ini mengingatkan kepada kita bahawa meskipun kita diberikan kelebihan harta dan kebijaksanaan untuk memanfaatkan ciptaan Allah yang lain, ia bukanlah dosa untuk kita mengambil kesempatan sewenang-wenangnya. Bahkan sebaliknya, kita dituntut memastikan untuk mentadbirnya dengan baik dan bertanggungjawab. Seorang yang mengaku beriman dan kasih kepada Allah tidak akan sanggup melanggar perintah Allah. Maka oleh itu, sebagai tanda hormat dan patuh kepada perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, ia akan memastikan bahawa ia tidak mensia-siakan nikmat yang berupa alam persekitaran yang indah yang telah Allah kurniakan kepadanya dan untuk kebaikannya. Justru itu, ma'asyiral muslimin rahimahumullah, sebagai hamba Allah dan juga khalifah di muka bumi ini, perlu kita mengambil langkah-langkah berikut. Yang pertama, perlunya membudayakan sikap pemeliharaan dan pemelihara. Rasulullah SAW sering mengingatkan kepada para sahabat radhiyallahu anhum tentang ganjaran bagi mereka yang mengamalkan sedemikian. Sabda Rasulullah SAW yang bermaksud, tidak ada seorang muslim yang menanam tanaman atau menyemai semayan, lalu burung atau insan atau binatang keempat memakannya, melakukan baginya sedekah, yaitu ganjaran pahala. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Saudara sekalian, oleh kerana sikap mementingkan diri, sebagian manusia telah menggunakan sumber-sumber alam dengan sewenang-wenangnya. Bilakah kali terakhir kita merasakan perlu untuk memelihara kehijauan dan tumbuh-tumbuhan di sekeliling kita?